Haimena ze gi ma i, i Awang Riam ne namai ’ncheukeu zie 3, tingkum 2022 gi gu Zeme News, Mansa Zeme kone lia gai de lei. Anui Zemera Manipur ’nzu kuaklo gene reheuki tatbe gari ’mpui ze ’ndamai luge tingruibe benai mei meibe gene gari ’mpui ramme tew ’nsia kam ni zai gari ’mpui ramme kedei ’ngkak kam dibe ziegene ’nzu kuaklo gu village chairman Zitingna pe zi Nsalungbe kacheube peu ze Jiribam reheuki penui pi gene ’nria ne ’nchang rak tew lup ge kai lu ze pa tat lei ze kacheu lei. Tingtie ge gari ’mpui ramme zai gari tat ’nrui bambe gari ’mpui ramme hemei mei benai tingruibe gene tew ’nsia kam nibe ze chuna riâ changbe Manipur ’nzu kuaklo ge gari ’mpui ze teleu wang mak ze bam beibe ziegene kanrabe peu Nsalungbe kacheube peu ze Jiribam Hospital ’nzu kuak gu henaria ramme ne penui pi ne ’nchang rak ’nria ne teleu lube ’nchang rak ge kai lu ze pa tat te lei ze kacheu lei. Pau ziegene kelo ge authority chang ze bamme zai village gu chairman, secretary zai airunne mak kai mataime GB me ramme kelo ze district gu DDMA zai besuitewme ramme ze aize ’mpuiki gari ’mpui ze teleu wang kelo ra hangge ’mpau gai leine i gu lei kacheube ze rangsi gai kedai de lei. Aize runne mak ze Manipur ge pebâm kechâm châmbe ge tingruibe lu gene gari ’mpui ramme tew ’nsia dibe Tamenglong District Tousem Subdivision ge lung ze bam ramme Zemram ramme gari ’mpui ze teleu wang mak peibe ziegene lung hereu sang ze lamui rei de lei ze kacheu lei. Zai airunne mak ze Mendeu kelompeu, Mendeu prie kelompeu Heguikuangna keu mengeu poine Ilungheube acheube poine du du mai tingchu ’nchat kereu pi hi ge Tousem PHC Primary Health Care ge admit tew gai lu ze hegî ’nchat kena pi hi gene pakringbe sau gai dai di de lei ze kacheu lei. Aize Heguikuangna keu mengeu poine Ilungheube ze chaibe rimba ze Tousem PHC, Tousem Primary Health Care ge reheu ramme kansang makbe ziegene chige Tousem gu Primary Health Care ge ziemmena ramme ze kanram ramme ze teleu rabe kero ramme ga zai airunne mak ze kanram ramme penui chui lu tut kai rabe ge oxygen peikua rabe oxygen tingkai ram du gabe ziegene aize Ilungheube kacheube poine keu mengeu poine ze du pakringbe sau gai di de lei ze kacheu lei. Chige Tousem PHC ge tâtewme ramme doctorme ramme penui ran kai ze zai penui lung kai ze aipau poine je tew ’nringpat sing ra hangge penui tâtew de lei, kagene penui tei tâtew ra hangge reheu ramme zai oxygen ramme gabe ziegene aipau poine du ’nripat lak ti de lei ze kacheu lei. Aipau ngîm poine Ilungheube kacheube poine kedeirei ge chuna sauzi sang ze, kedeirei sauzi sang ze pakringbe ga gai di ze bam lei ze du pepui nai pepeu gu hemui ge ziegene zai kedeireime gu hemui ziegene pe dage kesabe wang gai mak ze kagene peize pe hangge du pe gu herui ze du pei tinggîm heguangram keringbe ge nguawangchang sing gai ra hangge anui haimena Zeme leine aipau poine keu mengeu poine ngîm poine hangge du kelum gai kelei kacheube haimena ze rangsi gai de lei. ꯑꯁꯤ ꯁꯔꯀꯥꯔꯅꯁꯨ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ patient ꯊꯣꯛꯄꯁꯦ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯁꯨꯗꯕꯒꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ staff ꯋꯥꯠꯄꯒꯤꯁꯨ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯐꯤꯕꯝ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯁꯔꯀꯥꯔꯅꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ request ꯇꯧꯖꯔꯤ꯫ Zai Assam Nagaon District gu police SI pe zi Abdul Muttalib kacheubepeu ne pe gu posting helei ra hangge DSP Tridip Kumbang kacheubepeu ze kechârangkâng chang kereu pei lu ze pe gu posting helei ra rang gai beibe ziegene DSP Tridip Kumbang kacheubepeu ne nîm ni de lei ze kacheu lei. Zai Nagaon District gu Superintendent of Police SP Lina Doley kacheubepui ne sa ze aize SI Abdul Muttalib kacheubepeu gu ze case ze register tew gai ne lei ze kacheu lei. Mau mak ze pa ne kesang sing ne aize DSP ze kechârangkâng pei ze pe gu posting ze helei ra hangge rang gai lei dizai na pechu du suspend ze tewtau di lei ze kacheu lei. Zai tettibe keu kepeikeu ge Congress gu President Sonia Gandhi ze COVID-19 positive test tewpat bei dege India gu Prime Minister Narendra Modi ne peize i kelo dai ra de lei ze pe gu Twitter account ge pa ne Sonia Gandhi hangge samrau gai de lei. Zai India gu Congress leader Rahul Gandhi ne sa ze Kashmir ge bank manager zai teacher zai innocent kuram ze terrorist hênamkiame ramme ne chi Kashmir ge kapcha kam nibe ze chone pi ra lau ze kacheu lei. Kashmir File film promote tewkiangna ne chize Kashmir kedei ze protect tew ra kau mei ze sa lei. Chipau ziegene Congress leader Rahul Gandhi ne India gu Prime Minister Narendra Modi ze Kashmir kedei ze kelo ze desi dai ra hangge tew gai kelo lau ze kacheu lei. Alia India kedei ge Kashmir File film ze promote tew nsidi kaki gene Kashmir kedei ge bank manager, teacher zai innocent kuram ze hênamkia terroristme ramme ne kapcha kam ne zau ze kacheu de lei. Zai Nagaland Dimapur gene Peren District tening tatbe government gu bus du gari mpui siabe run mak ze government gu bus du sia kam de lei ze kacheu lei. Dimapur gene tening tatbe gu bus government gu bus ze condition i ta dibe ziegene pe peirei ramme put kam dibe ziegene pelung ge bus lung ge chume passengerme ramme bus lungki gene sati pau ze tat lei ze kacheu lei. Aige chagume mi gu gari game la mei zai chagume gari lui kau langme la mei zai private gu taxi ne mbei kau langme la mei government gu bus ne tebei tew ra hangge hereu sang di de lei. Gautewbe sie dega government gu bus ze pe peirei condition ramme i ta dibe ziegene bus ze put kam dibe ziegene chi pelung ge passengerme ramme penui gu skirt paî ramme ne penui pei dum ra chang di zai sati tingrui dezaine sati du bus lungki gene pau lu ze tebei tew ra hangge chang di de lei ze sa lei. Zai Ukraine kedei gu President Volodymyr Zelensky ne sa ze Russia chipaîme ramme ne Ukrainian kedei 20% â sut gut de lei ze kacheu lei. Aize Russia chipaîme ramme ne 20% â Ukrainian kedei ze lu ne lei ze kacheu lei. Zai Russiame ne penui gu kedei Ukrainian kedei sut gut ni ze bam dibe ramme penui ne lu dai ra hangge tew de lei ze kacheu de lei. Acheu lei du chige Russia chipaîme ramme herei ge pesuitewme ramme zai herei ge herei chikau ramme kiebe ziegene penui du sut gut dai lak ti de lei ze sa lei. Zai USA gu President Joe Biden ne Ukraineme hangge Russiame je hereitew ra hangge gimi herei crore ramme pemi $700 million riâ gumbe langpat kai kedai de lei ze kacheu lei. Chige herei crore gimi ramme langpat kaibe ruage du artillery rocket system kacheube penui ne Ukraineme hangge pei ra ngau rabe gimi du pei gai de lei ze kacheu lei. Zai kedeireige monkeypox virus heraret ze chuna country himreu ge deitau dibe ge pelane tew ze case pat tibe ziemmena dage case pat tau dibe ze 550 pat tau de lei ze WHO World Health Organizationme ne sa lei. Zai World Health Organization gu chief Tedros Adhanom kacheube peu ne sa ze aize châugum dage monkeypox virus heraret ze pat tau di zai na kelo ze teleu ra lei ze kacheu lei. Aize monkeypox virus heraret ze ziemmena dage kandep ze kanrap du ndat keloa sang lei ze kacheu lei. Zai China ge ndanai luge 6.1 magnitude earthquake ketei ka'nchibe wangbe gene ziemmena hangmedaime chai di zai hanghedaikatme kahezam de lei ze kacheu lei. Zai marasampaume ne sa ze chi 6.1 magnitude earthquake ketei ka'nchibe wangbe ze China ge Yan City benai Sichuan City ge wang lei ze kacheu lei. Aigene ncheukeu zie 3 kum 2022 rimai gi gu Zeme News mansa loi gai de lei. Nangnui ne pie gai zai ngking gai beibe ziegene haimena ze tuâ de lei. Zai Zeme News mansa kibaume gu viewers chang ze bam leine ze i sam kerang gai neibe lamui lei. Ai Zeme News mansa pau ge i ne pau maube pau suibe bam zai na, kangge ze haimena ne blame insult zai zena ze ki rai mak zai tiak rai mak ze kangge ze kethei gai ra ngua kethei gai ra hangge haimena ze kiam gai de lei. Aipaube Zeme News mansa pau keube ge nangnui lungwang changbe zai nangnui seu gaibe ge ningnui hangge kegiebe la lei dizai na haimena video like tew gai kam gai ra hangge kiam gai de lei.